Тылсымға ышанам мин. Серле Шүлгәнташ янында йәшәйем бит. Тик мин үҙем әкиәт эсенә инеп китермен тип уйламағайным. Улым, молодец. Ҡуй шунда, ҡуй, ҡуй. Ана шунда. Ярай, ярай. Ҡуй, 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 ҡуй. Молодец. Олатай! Олатай! Мин бабак күрҙем. Йә, йә, ярһыма. Тыныслан. Урман бит ул. Урманда бөтәһе лә була, балаҡайым. Әллә әкиәттәрен күберәк тыңла, ҡурҡаҡ. Мин ҡурҡаҡ түгел. Эт муйылы, ағыулы ла инде ул. Кемгә кәрәк ти икән? Бисмиллахиррахманиррахим. Эй, Аллах, бына. Бына ҡаймаҡ. Ҡыҙым һиңә. Улым һиңә бына. Так. Олатай, ярғанат көндөҙ осамы ул? Әлләсе, хәжәте сыҡҡан ий. Ярғанат күрҙеңме әллә? Эйе, күп. Ныҡ күп. Ярғанат көндөҙ осһа, яҡшыға түгел, әлбиттә. Күҙенә күренгән уның ҡурҡышынан. Олатай, һин уны урап батырым тигән булаһың. Ҡурҡаҡ ул. Батыр түгел. Улай тимә, улым, улай тимә. Ҡурҡыу кешегә хас нәмә. Бөтәһе лә ҡурҡа. Әммә ҡурҡҡанда ла кеше булып ҡалырға кәрәк. Мә, улым, хайуанға әйләнмәҫкә. Аша ултыр. Ямғыр көҙ төшә. Мин, балалар, утындарҙы бер урынғараҡ өйөп киләйем әле. Ә һеҙ ашап бөткәс, әйберҙәрҙе ана тоҡсайға һалдырһағыҙ, йәме? Онотмағыҙ. Ярай, олатай. Киҫәртке, ҡас! Аһа, ҡурҡтыңмы? Олатай һин тип өҙөлөп тора. Ниңә ҡурҡаҡтарҙы нығыраҡ яраталар икән? Мин ҡурҡаҡ түгел. Ҡурҡаҡ! Юҡ, ҡурҡаҡ тием. Юҡ. Күрһәт. Нәмәне? Ҡыйыу йөрәкле Урал батыр икәнеңде. Шүлгән ташҡа бер үҙең 100 аҙымға керә алһаң, ҡурҡаҡ булмайһың. Нимә, шыр ебәрҙеңме? Юҡ. Мин бөгөн үк, юҡ, мин хәҙер үк китәм Шүлгәнгә. Барып ҡара, ярты юлдан кире боролорһоң бит инде. Һинме һуң, яңғыҙ Шүлгәнгә инер кеше? Эй! Бер, ике, өс, дүрт, биш, алты, ете, һигеҙ, туғыҙ, ун, ун бер. Ун алты, ун ете, ун һигеҙ, ун туғыҙ, егерме, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Ҡырҡ, ҡырҡ бер, ҡырҡ ике, ҡырҡ өс, ҡырҡ дүрт, ҡырҡ биш, ҡырҡ алты. Ниндәйҙер икенсе ҡараңғы донъяға килеп сыҡтым. Дөм ҡараңғы ла түгел, эңермәле кеүек. Һыуыҡ, еүеш, ҡурҡыныс. Эй, кил мында. Малайҙарға мында ярамай. Ташбаштар күрһә, улар күргәнсе киттек тиҙерәк. Киттек. Нигә шаҡ ҡаттың? Телеңде йоттоңмо әллә? Мин Аҡтояҡ булам. Кәзәбикә хөрмәтенә ҡушҡандар. Ташбулат таш тояҡ ти, шаярттыҡ. Беҙҙә Ташбулат ҡына шаяра. Башҡалар йә әрләшә, йә илай. Ә һин кем? Беҙҙең малайҙарға оҡшамағанһың. Йыуаш ҡынаһың. Әллә еүеш кенәһең микән? Ауыҙыңа һуртланыңмы әллә? 97 көйәнтә ташыным бөгөн генә. Тулыр булһа, упҡын тимәҫтәр ине. Упҡынды ни хәл тултырмаҡ кәрәк? Шүлгән шуны ла белмәй микән? Шүлгән? О, телһеҙ тиһәм һөйләшә икән. Кем һуң һин? Урал. Нисек? Ул исемде ҡушырға ярамай ҙа. Әйтергә лә ярамай. Нишләп ярамай? Күктән төштөңмө әллә? Шуны ла белмәҫкә. Юҡ. Мин мәмерйәгә инткәйнем. Шүлгән мәмерйәһенә. Шүлгәндең мәмерйәһе лә бармы? Ҡурҡманың дамы? Һин ҡалай батыр. Ныҡ. Миңә ҡайтыр кәрәк. Тояҡ. Аҡтояҡ мин. Уф, миңә ҡайтыр кәрәк. Олатайым борсолор. Тәк, минең баш етмәй. Киттек Ташбулатҡа. Ниндәй Ташбулат? Миңә ҡайтыр кәрәк. Абау, әле илай инде. Кейемең дә һыу, терер кәрәк. Ҡастыҡ. Беҙҙә шулай, ҡыҙҙар һыу ташый, малайҙар таш сығара. Таңдан алып эңергә тиклем. Ҡусҡарҙа. Ағайымды әйтәм. Ташлыҡтан ҡайтып илмәй. Йөрәге таш кеүек ҡатты бөттө инде. Әле ысынлап таш һалҡыны йоға. Аптыраҡ. Таш һалҡыны? Тертләмә. Беҙҙең таштар тик ятмай ул. Эшләй. Нәмәлә туҡтаным әле мин? Бөтәбеҙ ҙә бер йортта йәшәйбеҙ. Ҡыҙҙар ал яҡта, малайҙар түр яҡта. Ә Ташбулат әйтә, һәр кемдең үҙ өйө булырға тейеш ти. Ҡыҙыҡ бит. Олоғара йортта бер үҙең нишләмәк кәрәк? Юҡ. Һәр бала ата-әсәһенә йәшәргә тейеш, ти Ташбулат. Ой, ипләп, ипләп. Кил әле. Минең дә бар бит ул, әсәйем, атайым да. Күргәнем булмаһа ла, беләм. Һағынам, ныҡ итеп. Их, ҡошҡа әүерелергә лә, атайыма, әсәйемә осоп китергә ине. Ҡусҡар көлә. Күрмәгән, белмәгән кешене һағынып буламы ни ти? Үҙе лә һағына бит инде, һиҙҙермәй генә. Беҙҙең атай-әсәйҙәр йыраҡта, Ҡафтау артында. Упҡынды тултырһаҡ, улар кире ҡайтасаҡ. Эңер шулай ти, шуға эй тырышабыҙ. Тулыр булһа, упҡын теймәҫтәр ине. Упҡын. Ниңә тағын өрктөң? Кит. Ҡалай ҡурҡаҡ. Ҡурҡаҡ ҡына, илаҡ ҡына. Ниндәй малай һуң һин? Бына Ҡусҡар ағайым, исмаһам. Тау-таш араһынан байтаҡ барҙыҡ. Шыҡһыҙ, һыуыҡ, буталсыҡ. Аҡтөйәк нисек аҙашмайҙыр. Ташбулат олатай, уның исеме Урал. Урал? Булмаҫ. Мин күҙем тартҡайны шул. Юҡҡа булмаған икән. Улым, кил әле. Кем ҡушты һиңә был исемде? Ҡайҙан килеп сыҡтың һин? Ә? Мә! Уй, Ҡусҡар, ҡайттыңмы ни? Беҙҙә ҡунаҡ бар. Шул ғынамы? Ә мин эт кеүек арыным. Йоҡо килә. Ҡунаҡ менән күреш, улым. Килешмәй бит улай, Ҡусҡар. Ә күрешмәһәм? Күрешмәһәм, нимә эшләтерһегеҙ? Нәмә кәрәк һеҙгә минән? Минең еп бөҙөрөк тә хәлем юҡ. Ауылға ҡунаҡ килгән. Мин дә арыным, Ҡусҡар. Арығас, бар, ят, йоҡла. Ҡунаҡ һыйлап йөрөмә. Былай барһа, беҙ бер-беребеҙҙе бөтөрәбеҙ. Эңергә эш тә ҡалмай. Мин йоҡлайым. Атылдың! Ҡусҡар! Әйҙә, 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 әйҙә. Әсәкәй. Балалар, Эңер апайығыҙ тағы ла ҡунаҡ саҡыра. Уф, күңел болғана уның һыйынан. Ә минең күңел күтәрелә. Оҡшамаһа, ашама. Ә мин остам. Күҙҙәре йылтырлап китә бит уның. Абау! Һиңә лә бармай ҡалырға ярамай, ҡыҙым. Эңерҙең иҫәп ҡаты. Беләм, олатай. Ә миңә нишләргә? Һин көтөп тор, сығып йөрөмә. Мин тегеләргә күҙ ҡолаҡ булайым инде. Бер үҙем ҡалғас, йөрәк ярыла яҙҙы. Сыҙамай сығып йүгерҙем. Үҙем ҡурҡам, үҙем йүгерәм. Тынсыу тау ҡыуышына барып индем. Ашап ҡуйма, ағыулы бит ул. Уй, нишләп килдең? Эңер күрһә, киттек. Мә, кей! Ағыулы бит ул. Ҡайҙан беләһең? Ана ҡусҡар икенсегә баҫты сиратҡа. Шул еләк тиһәң, йығылып китә. Ҡуй инде. Һәр кис һыйлай эңер. Ашаған һайын күңел төшә, хәтер юйыла. Ҡайһы берәүҙәр әсәләрен дә онота. Битараф ҡына, тыңлаусан ғына тик йөрөйҙәр. Кем һин, малай яҡтығы? Урал. Урал? Эңер мине ташбаштар ҡулына тапшырҙы. Улары елтерәтеп, буталсыҡ таш юлдар аша яуыз Шүлгәнгә алып китте. Әпсен тәпсен балыҡ тап. Әпсен тәпсен балыҡ тап. Әпсен тап. Кем ебәрҙе һеҙҙе? Тағы эңерме? Нимә кәрәк? Балласаға баҫтырыуҙан башҡаны белмәйһегеҙ. Күҙемә күренмәгеҙ. Опа! Әпсен тәпсен балыҡ. Ҡармағыңды әйтер инем. Ни ҡалҡыуысы, ни ырғағы, ни ташы юҡ. Ташы юҡ? Бындай ҡармаҡ менән балыҡ тотоп булмай. Әллә һин дә балыҡсымы? О, бөйөк Шүлгән! Балыҡсының исеме Урал. Урал? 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 Ҡулдарым менән юғал! Күҙемдән юғал! Ташбаштар! Ташбаштар! Алығыҙ! Зинданға! Юҡ! Мәхшәр донъяға илтегеҙ! Унан бер кем дә кире ҡайтмай! Башың менән яуап бирәм. Ҡара уны. Ярғанаттарыңды теткеләр. Йә, Зөһрә, нишләйбеҙ? Балаларҙың күңелен нисек күтәрәбеҙ? Айға менәбеҙме? Ергә төшәбеҙме? Ә? Бирешмәйбеҙ тиһеңме? Көн һайын йөҙәр көйәнтә һыу ташып, мине әсир иткән, Аҡтояҡ, миңә башын эйгән. Ҡолас ташлап таш сығарып, айҙы хайран иткән ҡусҡарҙың нишләп танауы төшкән? Миңә баштар эйелгән. Ҡулбаштарым уйылып, хәлдән тайып йығылғанда ла минең күҙҙәр күктә булды. Башым эйелмәне. Ә һеҙ, Аҡтояҡ, Ҡусҡар, бирешмәгеҙ. Ер ҙә, күк тә һеҙҙең яҡлы. Бирешмәгеҙ, дуҫтарым. Мин һеҙҙең юлығыҙҙы күктән яҡтыртып торормон. Уралды ҡотҡарыр кәрәк. Һаҡсыға инәлеүҙән файҙа юҡ, күренеп тора. Башы ла таш, йөрәге лә. Юҡҡа ғына таш баш тимәгәндәр. Йылға ҡапыл юҡҡа сыҡты. Кәмә ҡаяға төгөлә яҙҙы. Беҙ һикереп төштөк тә тау ҡыуыштары аша Ташбулат торлағына йүгерҙек. Аҡтояҡ, шаярма. Ошо төйөнсөкмө? Эйе, улым. Айҙа. Ай. Ай, афарин. Ҡыҙыҡ. Шүлгән таштағы һымаҡ һүрәттәр. Ул һүрәттәр һаман юйылмағанмы? Һин яңылыш күрмәнеңме, Урал? Юҡ, бөтә кешелек аптырай был һүрәттәргә. Меңәр йыл элек төшөрөлгән, һаман юйылмай. Меңәр йыл элек? Эйе, 14-ме, 15-ме мең. Туҡта әле, туҡта. Урал. Һин нимәлер бутайһың? Ултыр әле. Хәҙер, хәҙер. Хускар, аҡтөйәк ултырығыҙ. Ташбулат та ул. Бәхетле булды минең бала сағым. Атайлы, әсәйле, ҡояшлы. Илебеҙ тыныс, донъябыҙ бөтөн ине. Урал улым, ал бир әле ҡурсаҡтарҙы. Ал бир. Тағын, тағын. Тағын. Хәҙер. Илде өс батыр. Һәүбән, Ҡушлаҡ, Минәй етәкләй ине. Ғәҙел, зирәк, хәстәрлекле хужа булды улар. Шат донъя халҡы риза ине батырҙарынан. Шат донъя? Эйе, тик шат донъяны бер яуыз таш донъяға әйләндерҙе. Аҡтөйәк, ана ҡурсаҡты алып бир әле. Юҡ, юҡ, ана ситтәгеһен. Уның аяуһыҙлығынан шат йөрәктәр таш булып ҡатты. Ҡояш һүнде. Алдашыуҙың ни икәнен дә белмәгән халыҡ яуыздың мәкеренә ҡаршы тора алманы. Был бит Шүлгән. Балаларҙы ата-инәләренән айырҙы. Туфан таяғы менән бар донъяны һыуҙан баҫтырғас, ағас үлән ҡороно, ҡош-ҡорт тотош һәләк булды. Бер сирҡаныс ярғанат ҡына ҡалды. Эңер ҙә был. Ни ҡошҡа, ни йәнлеккә һаналмаған ярғанаттың сәғәте һуҡты. Ҡоторҙо ғына ике яуыз. Ә батырҙар ниңә яҡламаны халҡын? Ә батырҙар баштан уҡ бығауланды. Батырҙарығыҙ һеҙҙе ташлап ҡасты. Улар хөрриәттә рәхәтләнеп йәшәй тип алданы теге икәү халыҡты. Мәкерҙең ни икәнен белмәгән халыҡ тиҙ ышанды. Ярғанаттың сихырлы еләгенән халыҡ аңы бөтөнләй томаланды. Эт муйылы бәндәләрҙе эт хәленә төшөрҙө. Рухын һындырҙы, өмөтөн һүндерҙе. Ике яуызға өнһөҙ, тынһыҙ ғына эт кеүек тоғро хеҙмәт итә хәҙер халыҡ. Ә ярғанат хыянатсы хужа ҡушҡанды арттырып үтәне. Сихыры менән батырҙарҙы хайуанға әйләндерҙе. Мине уларға көтөүсе итеп ҡуйҙы. Кәмһенеүгә сыҙамай, гел таш ҡаяға тартыла ине бисаралар. Шунда башҡа уй килде. Уларҙың һүрәтен төшөрөргә. Һүрәтен төшөрһәң, йәне сыға тереклектең. Бер тау ҡыуышына йәшенеп, эшкә тотондом. Мин уларҙы мәхлүк хәленән ҡотҡарам тип һүрәтләнем. Шүлгән менән эңерҙе мөккәс, кире батыр һүрәтенә Ҡайтырҙар тип өмөтләндем. Тик оҙаҡҡа һуҙылды был мәхшәр. Хәтерем ҡаҡшаны. Һүрәт төшөргән тау ҡыуышын юғалттым. Һәүбән! Минәй! Ҡушлаҡ! Халыҡ һеҙҙе көтә. Балалар ата-инәләрен һағынып өҙгөләнә. Ҡайтығыҙ инде. Урал! Күрһәт юлды Мәмерйәгә. Мин юлды белмәйем. Нисек? Юлды эңер белә. Беҙҙең донъяға Шүлгән таш аша сыға бит ул. Ә һүрәттәр Шүлгән ташта. Изге күңелле эңер, ҡош ҡанатлап, оҙатып ҡуйыр инде беҙҙе Мәмерйәгә. Ҡусҡар, ҡыланма, уйлашайыҡ. Эңер юлын күрһәтмәҫ шул. Ни эшләйбеҙ һуң? Балалар, килегеҙ әле. Кергән юлыңды онотма. Эңерҙе ҡунаҡҡа саҡырырға булдыҡ. Яйлап, майлап, үҙебеҙҙең яҡҡа ауҙарырға ине иҫәп. Уға таш хат ебәрҙек. Таш үҙәндә ҙур ҡоштар күрҙем. Ярғанаттарың шулай ҙур үҫкәндер. Көлмә, көлкөң яңырыр. Мин белештем, торна тигән ҡош. Нимә? Үҙең дә эш уйлашаның әллә, ә? Һинең һөйләгәнде ҡолағың ишетмәй. Юғал күҙ алдымдан. Ниндәй торналар? Һоро. Оҙон, нисек әле нескә муйынлы. Күҙеңә күренмәне, ә? Теге Урал ишаратынан инде-инде ҡотолдом тиһәм, торналары ябырылған. Нәмә кәрәк уларға, ә? Донъяларынан ваз кистем, сигендем бит инде. Юҡ, һаман өҫкә менеп киләләр. Ҡәһәр һуҡҡыра, туфан ҡалҡыра. Ҡылпаҡ вараҡа. Кемде ҡарғайһың унда? Үҙем беләм. Үҙем беләм. Үҙем беләм. Ташбаштарға еткер, әҙер булһындар. Торна уйнаған ерҙә алыш була тиҙәр. Кем әйтә? Үҙем беләм. Һорауҙарың күбәйеп киткән. Хәйерлегә булһын. Илкә халҡы йөрөйһөң һуңғы осорҙа. Упҡынды ла һаман тултырмайһың. Тулар булһа, уны упҡын тимәҫтәр ине. Нимә? Туфан таяғымдың көсө кире ҡайтһа, һиңә тел әрәм итеп тормаҫ инем. Торналарын еменән тонсоҡторор инем. Таш донъяны һауҙа. Ә балалар? Нимә? Балалар йәл түгелме һиңә? Ниндәй һүҙҙәр? Ҡалпаҡи вараҡа. Ҡара уны, ялпы ярғанат! Нәсәбеңде тонсоҡторормон! Бына ниңә иңке-таңҡы йөрөйһөң икән. Ҡунаҡ саҡырыш уйнарға булдыңмы, ә? Күңел асаһыңмы? Әллә үҙеңде мәхшәр донъяға оҙатырғамы? Унда күңелле. Көлпәккәй. Ҡусҡар. Балалар, мин торналар күрҙем. Таш үҙәндә. Торналар? Торналар? Күҙегеҙҙе йомоғоҙ әле. Йә. Торна беҙҙең халыҡта изге ҡош һанала, балалар. Сабыйға тәпәй килтергәндә, яу килерен алдан иҫкәрткәндә торна ул. Халыҡтың һауалағы торнаға ышанып, ҡулыңдағы турғайҙы ысҡындырма тигән әйтемендә лә торна бейеклекте, буй етмәҫлек ҙур хыялды сағылдыра. Бер тарих һөйләйем әле һеҙгә. Бер заман беҙҙең илгә ҡаты яу килгән. Дошман ғәскәренең иҫәбе һаны булмаған. Һуғышсылары теш тырнағына тиклем ҡоралланған, ҡанһыҙ, аяуһыҙ икән. Байтаҡ алышҡандар. Беҙҙең яугирҙәр бирешә башлаған. Шунда әллә ҡайҙан торналар килеп сығып, сыңрап ебәргән. Дошман хәүефләнеп, кире әйләнеп ҡасҡан. Ҡурғаусы, изгелекле ошол торна, балалар. Ҡалай матур ҡош. Беҙҙә ни бар тереклек, кәзәбеҙ таштояҡ, эңерҙең ярғанаттары ла, шүлгәндең яр балыҡтары. Уларын да Урал шыпылдатып ҡармаҡлап бөкән. Ҡәҙерле балалар, эңер апайығыҙ ҡунаҡҡа саҡыра. Эңер төшкәс тә килеп етегеҙ, өҙөлөп көтәм тигән. Мин дә һеҙҙең менән барам. Һине саҡырмаған шул, балалар тигән. Уралды күрһә, ҡотороп китмәҫме? Мәхшәр донъянан шап-шаптай әйләнеп ҡайтҡан батырыбыҙ тиербеҙ. Һөйөклө апайыбыҙға бүләкте алдығыҙмы? Киттек. Мин һеҙҙең үҙегеҙҙе генә ебәрмәйем. Ташбаштар барыбер индермәйсә. Киттек өсәүләп эңер апайыбыҙға ҡунаҡҡа. Аҡтояҡ янда саҡта ҡурҡыуым баҫылған кеүек. Үҙе матур эңер, үҙе ҡурҡыныс. Шул йолҡош Ташбулаттың ҡошсоҡтары ҡорған ҡапҡанға ҡабаммы? Эңер һынлы эңер була тороп. Һин бында мәхшәрҙән нисек ҡотолдоң? Дуҫтарым ярҙам итте. Дуҫтарың? Һеҙме ни? Ниңә килдегеҙ? Ҡунаҡҡа үҙең саҡырҙың бит. Оноттоңмо ни, эңер? Ә, эйе, эйе. Үтегеҙ, үт, ҡәҙерле ҡунаҡтарым. Бәлеш! Эт муйылнанмы? Юҡ, был ҡатлы бәлеш. Ныҡ ҡаты бәлеш. Таш кеүек. Ҡарауға тәмле генә. Ҡусҡар. Нимә? Ҡусҡарҙы ҡусҡар. Эңер, беҙ һиңә бүләк алып килдек. Ҡурсаҡ уйнарға мин ҙур инде. Эйе, һин ҙур. Тотош халыҡты ҡурсаҡ итеп уйнатаһың. Тел төбөңдө аңламаным, Ҡусҡар. Бөтәһе лә шулай ти, эйеме? Шунан нимә кәрәк һеҙгә? Уралға үҙ донъяһына ҡайтыр кәрәк. Юлды беләһең бит, өйрәт. Ҡарышма. Батырҙар тиҙҙән ҡайта. Кем әйтте? Торналар хәбәр килтерҙе. Ишетмәнеңме ни, эңер? Торналар? Ниндәй күркәм йыйылыш! Торналар! Торналарығыҙ ситлектә, ә Ташбулатығыҙ зинданда ҡаршылашып маташты мәхлүк. Нишләттең Ташбулатты? Һеҙ ҙә йөрөмәгеҙ бында һыу болғатып. Өсөгөҙҙө лә мәхшәргә үҙ ҡулдарым менән оҙатам. Шүлгән! Һине лә бергә олаҡтырам. Кө! Балнысы сынлап, рәш, икәнәк, һатып, Зинһар, ярҙам ит. Батырҙарҙың рухы ярҙам итә. Эңер. Юҡ, кәрәк, ем кәрәкмәй. Эңер ал. Һаҡлығыға сурҡын. Эңер. Ҡелпәк вәрәҡә. Ниндәй илаһи күренеш. Эңер ҡурсаҡ уйната. Ә беләһегеҙме, кем һеҙҙе ата-инәләрегеҙҙән айырҙы? Ә? Минең башыма ла инеп сыҡмаҫ ине ул мәкер. Кем һеҙҙе һыу ташырға, таш сығарырға йүнәтте? Ә? Дөрөҫ. Изге күңелле эңер. Ярай, үткән бөткән. Ә хәҙер тәс-тәс итәбеҙ. Туфан таяғым паңҡаса кире ҡайтты. Һыуҙа тынсатырам һәммәгеҙҙе лә, мәхлүктәр! Мәхшәр менән упҡындан ҡотолғас, Йәйғор залына юлландыҡ. Эңерҙең ҡараңғы күңелен яҡтыртырға, нурға күмергә кәрәк ине. Шунһыҙ ул батырҙарҙы ҡайтара алмаясаҡ. Ҡайһылай матур, тыныс бында. Йәйғор залы шикелле. Йәйғор? Эй, ҡарағыҙ! Ташбулат йәйғорҙо күктең көйәнтәһе ти. Ҡайҙа ғына икән Ташбулат? Күккә көйәнтә нимәгә? Шүлгәндең упҡынына һыу ташырғамы? Уҫал шаяртаһың, ҡусҡар! Мин былай ғына, һин илай башламаһын тип кенә. Шүлгәндең упҡынынан ҡотолдоҡ тигәндә, һинең күҙ йәштәреңдә батып ятмаҫҡа ине. Эй, ҡусҡар! Кем тиҙерәк тота? Был йәйғорҙоң тылсымы бар. Уның аша сыҡҡан ҡурҡаҡ батырға ямаҡ матурға әүерелә. Эңер, әйҙә! Нимәнән ҡурҡаһың? Юҡ, юҡ, юҡ! Шүлгәнташтың иң серле урыны рәсем залына юл тоттоҡ. Эңерҙән Шат донъя батырҙары Һәүбән, Бушлаҡ, Минәйҙе ҡайтартырға. Ташбулат әйткән хикмәтле һүрәттәр рәсем залында бит. Рәхмәт әйтмәй киттеләр. Юҡты һөйләмә, ҡусҡар. Таш донъяны шат донъяға әйләндерергә ашыға улар. Беҙҙең атай-әсәйҙәрҙе ҡотҡарырға. Ташбулаттың әкиәте ысын булып сыҡты бит, әй? Ҡайҙа ғына икән Ташбулат? Ҡайттыҡ тиҙерәк. Миңә үҙ донъяма ҡайтыр кәрәк. Шәп егет булып сыҡтың һин, Урал. Урал батыр. Беҙ һине һағынырбыҙ. Бәлки беҙ осрашырбыҙ әле. Ҡурҡышынан ағасҡа эләгеп йығылдыңмы әллә? Өф итергәме? Урал улым, нимә эшләп ауыҙ йөрөп тораһың унда? Елкәң сыҡар булып сыҡты һинең, ә? Әйҙә, әйҙә, ярҙам итеш, кил. Кил, әйҙә әле. Эй. Урал, ҡалһалай һин бысранып бөткәнһең. Һиңә. Ҡайҙан алдың? Йәгеҙ, йә. Эңер төшкәнсе ҡайтып етер кәрәк. Әйҙәгеҙ. Хоп та, әйҙә. Әйҙә, малҡай. Хоп. Уралға әллә нимә булған ул, атай? Яҙылып, ҡыйыуланып киткән. Урал исеме һәр малайҙы батыр итә ала ул, ҡыҙым. Йәне теләһә. Һин төшөргәнгә индеңме әле? Ә мин һиңә бүләк алып ҡайттым, ағай. Ысын булдымы был хәл, юҡмы? Һаман аңлап бөтә алмайым. Тик Шүлгән таш мине сыныҡтырҙы, үҙ көсөмә ышандырҙы.